ที่กัปตันอยู่นี่ตอนนี้เรือก็เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มถอยเริ่มเดินหน้าถอยหลังออกจากท่าเรือรถมาเป็นคันรถทัวร์เลยลำอื่นว่างใช่ไม่แต่ดูไปแบบนั้นนะทีนี้อ่าวดิบบ้านะครับท่าเทียบเรือดิบบ้านี่นะครับกัปตันสุดหล่อกำลังนำเรือออกจากฝั่งStart. Hi sir, good morning. We have planned today, we have 45 minutes by boat, okay. Then we'll stop near one beach. Okay. Okay, then we'll start our activities like the speedboat ride, banana ride, kayaking, snorkeling. Okay, after that we'll set the lunch boat. Okay, after that we'll go for fishing and yes, and then after dolphin maybe have chance, but not sure. You can call dolphin for us. You call dolphin for us. You know how to call dolphin? Okay. Thank you. That's the plan today. Okay, thank you.